ide? Ja sam službenik grofa od Trince. Nosim važne dokumente i trebam ih odmah dostaviti. Da? Uvjeri se sam. Pokaži mi! Ima grofov pečat, ali imamo naređenje da ne dozvolimo nikome da napusti dvorac. Što nosiš u taj košari? Zaustavite tog jahača! Stražo! Stani! Brzo, presjeći ćemo mu put u prijelazu! Brzo! Uhvatite ga! Dečki! Dečki! Ja! Za njim! Brže! Ne dajte mu da pobjegne! Stani! Brzo! Stani! O ne, u zamci smo. Natrag vi vragovi, natrag! Izgleda da sam stigao baš na vrijeme, prijatelju. Drago mi je što sam te našao. Ovu odgovornost sada moram predati u tvoje ruke. Viaje medieval. Mil aventuras viven en bosques y grutas. Con gran valor luchan contra las fuerzas del mal. Alex y Alexis siempre vencerán. Junto con su genio y su perro, a sus padres quieren encontrar. Alex y Alexis luchan contra el mal. El enemigo es el malvado porcino, el gran tirano que los niños deben derrotar. Alex y Alexis. Mali prinčevi, Alex i Alexis. To! Uspio sam! Konačno sam uspio, genij sam! Znamo blizanci, ja sam najveći izumitelj na svijetu! Šta ste to izumili, gospodaru Bonifacius? Pa bojim se, mislim da sam zaboravio. Nema veze, moramo ovo malo počistiti prije nego krenemo jesti. O, to će trajati zauvijek. Ne, ako upotrijebimo moju čarobnu vrećicu, Alex. Ako želite obaviti posao kako treba, morate imati pravi alat. To svet se treba sjajiti. Zašto ne upotrijebite čarobne moći vrećice da se riješite prašine? Čarolija nije odgovor za sve životne probleme, Alex. Moramo je koristiti odgovorno, a ne za vlastitu korist. Eto. Mislite kada je nužno? Ali kako znate kada je nužno? To vam život kaže. Wow, to je divno. Ali ne bi bilo tako divno da vrećica dopadne u tuđe ruke. Dakle... Gospodar je u pravu. Sve je puno lopova. Nadam se da neka od ovih knjiga može objasniti zašto je ova zemlja puna kriminalaca. O, dragi moji, prije nego ste se rodili, Trinka je bila zemlja sreće i blagostanja. O, šta se onda dogodilo gospodaru Bonifacius? A više se gotovo nitko ne sjeća tih dana kada je grof od Trince bio pravedan vladar.
Bio je to tužan dan kada su fratar Porkino i njegovi ljudi stigli u dvorac, pretvarajući se da su redovnici. Ali oni su najveći zlikovci. Zli Porkino je preko lažnih glasina i trikova uspio zadobiti povjerenje grofa. Razdvojio ga je od njegovih najbližih savjetnika, tako da je grof malo pomalo postajao uvjeren da je okružen neprijateljima, te je postao zao i okrutan tiranin. Tada su proglašena 2 najgluplja zakona. Na koje zakone mislite? Prvi zakon kaže da će svakom lopovu zločin biti oprošten. Ako polovicu plijena podijele s grofom. Tako je, Alex. I povećao se broj lopova. I zato pošteni ljudi žive tako jadno, nepošteno. A drugi glupi zakon? Uveden je onog dana kada ste vas dvoje ušli u ovu kuću. Nitko ne smije pogledati grofa ravno u oči. Ni onako nikada ne idemo u dvorac. Zbog toga što je opasno. To je leglo kradljivaca. Gospodaru, a kako smo mi došli u ovu kuću? Pa, ovako, Aleksis. Bonifacius, izađite iz kuće. O Bože, grofova straža! Oni nikada ne nose dobre vijesti. Izađite ako znate što je dobro za vas. Stižem! Jeste li vi gospodar Bonifacius? Ovisi tko pita. Idete s nama. O ne, gospodaru! A? Što? Alex, nije li to? Da, to je fratar Porkino. Konačno se susrećemo, Bonifaciuse. Po naređenju grofa Otrince uhićeni ste. Tko me optužio i koja je optužba? Kao prvo odupire se uhićenju. Optuženi ste zato što ste pogledali grofa ravno u oči i stoga ste krivi za izdaju. Nemoguće. Gospodar već godinama nije bio u dvorcu. Ne? A tko su ta djeca? Pustite djecu na miru. Manjak poštovanja, siguran znak krivnje. Krivnje koja će se s vremenom strogo kazniti. Nego starša, jesi li ili nisi pogledao grofa ravno u oči? Tko ga je optužio? Vidio sam ga vlastitim očima. Ja isto? Lažete, sigurno. Odvedite ga u tamnicu dvorca. Sada ti više neće trebati novac, budalo stara. Čarobna vrećica. To ću ja uzeti. A ti ćeš gorjeti na lomači zbog izdaje. Ima i gori stvari. Na primjer, Biti bradavica na tom velikom nosu. vodite tu izdajicu. Nikada se ne približavajte dvorcu. Nikada ne dolazite tamo. Napoj. Uživajte, seljaci. Glupane, makni se! Svježe iznutrice, kugle gnojiva, možete ih bacati na susjede. Jetrice, dame. Sada znam zašto nam gospodar nikada nije dopustio da idemo u dvorac. Nemamo izbora, netko ga mora spasiti. Prestanite! Molim vas, pustite me! Što ima, Zoom? Sada je na meni red da vozim. Gledaj tko nam je ovdje! Opet se susrećemo. To je bila njegova ideja. On me natjerao, vjerujte mi. Trči, ignoramus! Ne! Pa ne bi valjda povrijedio bespomoćnog. Tko zna gdje su odveli Bonifaciusa? Milostinja za nezaposlenog. Imam ženu i obitelj koju uzdržavam. Evo, O, to je zlato. naravno da je zlato. Već godinama nisam vidio zlatni novčić. Ako ga ne želite, Daj mi još jedan i dobit ćeš sjedišta za veliku predstavu. Koju veliku predstavu? Smaknuće. U zoru će zatvorenici biti bačeni u vatru sa vrha tornja. A gdje su zatvorenici? U onom drugom tornju.
Gospodar je sigurno ondje. Mislite na našeg Bonifaciusa? Znate li kako je nazvao Porkina? Debeloguzi. Da, njega će ostaviti za kraj. Moramo ga spasiti prije no bude prekasno. Ako je tako, ne želim da me vide s vama. Zatvorenici koji su se usudili suprotstaviti zakonima Trince sad će biti kažnjeni. Ostani ovdje, brzo ću se vratiti. Idemo, Zoom. Presude će izreći sam grof od Trince. Sagnite glave. Nitko ne smije gledati u oči grofu. Koja je presuda, vaša ekscelencijo? Smrt! Smrt! Pali! Pali! Smrt! Toranj! Zakleo bi se da sam nešto čuo. Da, moramo nekako zaobići čuvara. Nema ništa bolje od gulaša sa štakorom. Ha? Dođi, maleni. Želiš li prigristi? Nema okusnijeg štakora u čitavom kraljevstvu. Dođi, sigurno si gladan. I imajući na umu zakrivljenje nebeskoga svoda, možemo utvrditi kako je brzina proporcionalna. Što radiš, Bonifacius? Utvrđujem brzinu padajuće zvijezde. Alex, što radiš ti ovdje? Nisi valjda u nevolji? Neko me udario po glavi pa sam se onesvijestio. Provjerimo zatvorenika. Ne! Pobjegao je! Ali kako, straža je posvuda. Ostavili su poruku na zidu. Znate li vi čitati? Ja ne! Neposlušni dječače, upozorio sam vas da nikada ne prilazite dvorcu. Zle sile će biti puštene na vas ako doznaju. Ako doznaju što, gospodaru? Zoom, vrati se. Smrt, presuda je smrt. Ali to je samo marioneta. A naravno da je marioneta. Pravi grof nikada ne bi izustio takve grube riječi. A gdje je onda pravi grof od Trince? U pomoć! Mahnite tog psa od mene! U pomoć, budale, budale! Predaj se ili ćeš umrijeti. Nikad! Moj trbuh! Haha! Vidimo se! Zovite stražu! Platit ćete životima ako ga ne nađete! Provjerite sve sobe i svaki kutak dvorca! Ne želim ni da buha prođe ovuda da ne bude preispitana! Nađimo vrećicu. Nemamo vremena za to. Ako Porkino dozna za njene moći, izgubljeni smo. Imamo vas! Zatre, Porkino! Odlično, ljudi! Miči ruke s mene. Pusti me! Pusti me! Znači, to je derište koje nam je uzrokovalo ove probleme. Imaš li što reći u svoje ime? Srce i orhideja. Znamenje kraljevskog roda Trince. O! To je grofov sin. Mora biti. Sada smo u nevolji. Budale, on je varalica, čujete li? Grofov sin je mrtav, to svi znamo. Ovaj mali se izruguje obitelji Trince. To je izdaja. Kazna za izdaju je smrt. Tko će ga pogubiti za 100 novčića? 100 zlatnika!
Što? Imam ga! Makni se moje! Alex, hvataj! Miči se od mene. Dođi ovdje ti mali! Ej! Ubijte ih, budale! Mislim da nećete. Dođi. Idioti, zar vas i dječak može pobijediti? Zub, čarobna vrećica. O kakvoj čarobnoj vrećici pričaš? Brže, Alex! Brzo ću ja. A, O, ne! a. I mislila sam da ćeš skočiti iz tog prozora. Nema rešetke. Gdje je Zoom? Hajde Zoom, skoči, hajde. Mislim da nećeš. To je Porkino. Ima Zuma. Ha? To. Hajde! Ubijte izdajice, želim ih sve mrtve! Sad ćemo im pokazati što može čarobna vrećica. Hvala što si nas ugostio, Porkino! Moramo ići! Zaustavite ih, budale! Pucajte! S Bogom, debelkusi! Gospodaru! S Bogom, gospodaru Bonifacius. Nikada te nećemo zaboraviti. Uvijek će biti u našim srcima, Aleksis. Bio je najbolji učitelj ikada. Zar me nećete pozdraviti? Hajde, zar me nećete zagrliti? Gospodaru, jeste li to stvarno vi, gospodaru? Vratili ste se, gospodaru! Mislili smo da vas više nikada nećemo vidjeti. Već dugo vremena pripremam ovaj trik. Samo sam trebao biti mrtav da ga iskušam. Vratili ste se. Slušajte, djeco. Otkrili ste da ste djeca grofa i grofice Otrince. Znala sam da to znamenje nešto znači. Kada je fratar Porkino doznao da će grof imati nasljednike, uplašio se za svoj položaj i pokušao vas se riješiti. Grof vas je spasio poslavši vas kod mene, a fratru je rekao da ste umrli pri porodu. Ali što ćemo sada? Morate biti hrabri i slijediti sudbinu. Ne znam gdje su vaši roditelji, ali morate ih naći. Samo će oni moći raskrinkati Porkina. Ne brinite, gospodaru, naći ćemo ih mi. A što će biti s vama? Bit ću u čarobnoj vrećici kad god me zatrebate, a Zoom će vas štititi, je li tako, Zoom? U međuvremenu ću malo odspavati. Hajde, naprijed. Gospodaru, koliko još dugo imamo do Ujakova dvorca? Strpljenja, Alex, dvorac Orhideja je blizu. Pokušava li nas ta ptica napasti? Ne, mislim da je htjela doznati jesmo li prijatelji. Hvala, Lady Porkilda. Ne znam što bismo bez tebe. To je sve. Sada možeš ići. Alberte, moraš preuzeti svoj položaj. Što? Sada kada je tvoj otac umro, morat ćeš vladati pokrajinom Orhideja. Moraš biti hrabar i čvrst, ili će nas neprijatelji pokoriti. Grofice, vaši nečak i nečakinja Aleks i Aleksis iz Trince došli su izraziti svoj sućut. Grof i grofica od Trince nemaju djece i ja nemam nikakvog nečaka ni nečakinju. Sigurno su špijuni. Zatvorite ih u tamnicu. Nećemo dozvoliti napade na našu pokrajinu. Razumijem. Sigurna sam da će grofica od Orhideje biti vrlo sretna kada otkrije da ima nečaka i nečakinju. Uhvatite varalice, odmah! Što se događa? Stanite, molim vas, nismo mi varalice. Došli smo iz Trince posjetiti tetu i našeg rođaka. E pa, to ćemo još vidjeti. Zoom, ne! Mislim da se teti neće svidjeti što si stražara ugrizao za nos. Mičite to čudo jao meni.
Teta treba nove stražare, vi ste bez veze. Ne, stani, htio sam reći... miči se s mene. Sam si to tražio! Ne! Zgrabi štit, sestro, požuri! Majko, jesi li vidjela? Prestanite streljati! Zdravo. Teta Grofice! I Albert, pretpostavljam. Draga moja djeco, je li to istina? Bili smo tako gladni. Da, hvala što ste nas tako lijepo ugostili. I Zum je bio gladan. Moram vas upozoriti, djeco. Ovdje niste sigurni. Jutros je Albert bio napadnut. Da, mnogi bi htjeli preuzeti vlast nad pokrajinom sad kada je otac umro. Moramo ih nekako zaustaviti. Porkino mi je uzeo muža, a sada želi isto učiniti i s mojim sinom. Ali ja mu to neću dozvoliti dok god sam živa. Alberta, što ćemo? Razokrit ćemo Porkina da čitav svijet vidi kakav je lopov. Tako ste hrabri, djeco. Nadam se da se nećete truditi uzalud. Moje mjesto je ovdje, ali ako me zatrebate, uvijek ću vam pomoći. Alex i Alexis suočili su se s mnogim nevoljama na putu da nađu svoje roditelje i riješe se onog zlikovca Porkina. Tako ih ni dolazak zime nije spriječio, a istekli su mnoge prijatelje na putu. Rado su pomagali ljudima koje je Porkino potlačio, a bilo ih je mnogo diljem zemlje. Ljudi su bivali zahvalni. Neki su im otkrivali tragove o tome gdje se nalaze njihovi roditelji, a ostali su imali nevažne informacije. Porkino je poslao Mozga i Ignoramusa da traže Alexa i Alexis. Želi tvoj ručak, Alex. Odlično, Zum, ali nećeš dobiti i moje. Piletina je danas tražena. Pripremi mrežu, Ignoramuse. Sada! Pa, što čekaš, budalo jedna? Bacio sam je, ali zapela! Kao časni vitez zapovjedam da s mjesta siđete. Nećeš ti meni naređivati, ti hrpo rčevo klima. Tada ćete se suočiti s posljedicama. Miči se od mene, ludi starče jedan. Pusti me! Zum, što radiš, Radiš, Zum? Zum. Netko je izgubio svoj ručak. Bježi, ovaj tip. Što se događa? U pomoć, čekaj me. Ovdje je moj pileći batak. Duguješ mi 3 novčića, stari. Ali to nije moj pas. Nemojte kriviti ni Zuma. 2 lopova po imenu Mozak i Ignoramus su ukrali vaš batak. Otišli su onim putem. Takav? Ovog puta si se izvukao. Sad ćete dobiti svoj lopovi jedni.
skuočena za večer. Vratite se, lopovi. Hvala, ja sam vitez Wilford, a ovo je moj vjerni štitonoša dom. Zdravo. Hvala vam, učinili ste mi dobro i bit ćemo vam dužnici zauvijek. U redu je, viteže Wilforde. Spasili ste Zuma, tako da smo kvit. Vidimo se. Alex, jesi li vidio one ožilja koje ima na glavi? Da, to je sigurno stara ratna ozljeda. Dođi. Slijedit ćemo ih. Hoćemo. O ne, Što je? gledaj. Bježimo. Ja. Ha? Ne, stani. Ne bojte se, djeco. Slušajte, molim vas, trenutno nemamo gospodara, pa bi nam bila čast služiti vama. Čitav sam život posvetio traženju avantura i slave koje će spasiti moju dušu. Da se očistim od svih grijeha koje sam počinio u mladosti. Juj, kakvih grijeha. Budite mirni. Napadaju nas divlji psi. Napadaju? Dalje, dalje od nas vi vražja stvorenja. Isjeći ću vas na komadiće. Osjetite moj mač podlaci i umrite, zlobni psi. Ma što to on radi? Kad vitez halucinira i umišlja da vidi neke stvari, tada je najbolje ugoditi mu. Stižem! Evo vam. Ja ću preuzeti desnu stranu, viteže Wilford. I mislio sam da će se to dogoditi. Dođite! Što nije u redu s njim? Bojim se da vitez Wilford ima katatonični napad. Hoće li biti dobro? Naravno, to je kao da čvrsto spava otvorenih očiju. Nadam se da ste u pravu jer izgleda ko da ima noćnu moru. Vjerujte mi, prošao sam ovo mnogo puta. Ondje su, Ignoramus. Rekao sam ti, prepametni smo za te budale. Izgleda da su se sprijateljili s ono dvoje čudaka. Mora da su jako glupi, čim ne znaju da ih pratimo. Mnogo toga je prošao, znate, nije ni čudo da sada ispašta. A koje to strašne grijehe vitez Wilford počinio kad je bio mlad? Nisam točno siguran što je učinio, ali ima veze s brodom, jer ga uvijek tražimo oko obale. Svaki put kad mi želi pričati o tome, dobije napad. Vidite, nisam li vam rekao da će se oporaviti. Viteže Wilforde, stvarno ste isprašili te zvijeri. O čemu to pričate? Ono izgleda kao izvrsno mjesto za logor. Ostavi nas na miru, ružni stvore! Mozak, misliš da bi trebao zaplivati? Imam ja bolju ideju, Ignoramuse. Ti lupaj morskog psa po glavi dok ću ja bježati, a onda dođi za mnom što brže možeš. Jesi li me razumio? Dobra ideja, šefe! Ti plivaj, a ja ću ga lupati! Hej, stani malo! Tko će ga lupati dok ja plivam? Čekaj malo, stani! Mozak, ne ostavljaj me! Premlad sam da bih umro! Nemojte se obeshrabriti. Siguran sam da ćete se prisjetiti onoga što ste tražili. I mi smo nešto izgubili. Rastavili su nas od roditelja pri rođenju i sada ih želimo pronaći. Ništa nas neće zaustaviti. U pravu ste.
Oprostite, viteže, ali odakle vam taj rupčić? Ovo? Ja ne sjećam se. Vidim sjene. Tko je tamo? O, ne opet. Brzo, štitonošo, sjene bježe u šumu. Čekajte me, viteže. Dobro ćemo ih namlatiti. Ti idiote jedan, pa zbog tebe smo skoro poginuli. Gledaj, mozak! Ono je brod koji smo slijedili. A, znači da su tu negdje. Evo ti zlikoče jedan. I ovo! O, Aha. pokazali ste im što znači časno se boriti, viteže. Da, ali njihovi su učesnici bježe. Što ćemo sad? Činite što i ja. Evo ti barbarska svinjo. Ajde, izdajice, izazivam vas. Sad smo ludi poput njega. O ne, to je onaj ludi vitez. Pa što želi od nas? Ne znam, ali bježimo odavde. Hajde, ukrašćemo im čamac dok imamo priliku. Guraj! O, ljubazna gospodo, vratite se, nosim divne novosti, gospodo. Tako sam sretan, konačno sam ih našao. Nakon svih ovih godina, napokon sam ih pronašao. Ispljuni, stari, što si je našao? Dragi moji, našao sam njihova veličanstva. Hej, vratite se! Njihova veličanstva? Mislim da bi trebao poći s nama. O ne mogu ih samo tako ostaviti. Moram se vratiti po njih. Moram se... Hej, mozak, stari se onesvijestio? Pa što? Koga briga? Biće barem manje dosadan. Odvešćemo ga Porkinu i kladim se da će ga ova glupa dječica doći spasiti. Hej, što radite? Gdje vodite viteza Wilforda? Ovaj luđak ide s nama. Ne brinite, dobro ćemo se brinuti o njemu. Biće mu udobno na brodu fra Porkina koji se inače nalazi u luci Strugen. Moramo ga spasiti. Ne tako brzo, brate. To je upravo ono što Porkino i očekuje. Eno ga, Alexis. Jadan vitez Wilford. Vojniče, pazi na tog zatvorenika, ne smije pobjeći. Ovo neće biti lako kako sam mislio. Da, ali nemamo izbora ako želimo doznati odakle mu onaj rupčić. Ali ne zna odakle mu. Čula si ga i sama, Alexis. Znam, ali ako mu pomognemo da se prisjeti, možda nam može reći gdje su naši roditelji. Njegova amnezija, čak i njegovi napadi, možda su uzrokovani ozljedom glave. Vitez Wilford ima veliki ožiljak na čelu, gospodaru. Možda se prisjeti ako opet dobije udarac u glavu. Ššš, neko dolazi. Gostioničar mi je rekao da je sve ovo zamka da bi ulovili vas dvoje. Tako smo i mislili. Vidite li pokrivač ispod kaveza gdje je vitez Wilford? Da, što s njim? Prekriva zamku. Porkino i njegovi ljudi očekuju da stanemo na to pri spašavanju viteza. Imaš li ideju, sestrice? To je onaj koji Porkinu nosi večeru. Znate li obojca plan? Upamti, Alex, čekat ćemo te u čamcu kraj broda. Zapamtio sam. Nemate se što brinuti. To je već riješena stvar. Ti napasnici će sigurno pokušati spasiti svog prijatelja luđaka. Samo je pitanje vremena. Misliš, zašto im onda treba tako dugo? Možda su stali da bi jeli. Kada sam ja gladan, teško se koncentriram na druge važne stvari. Ne, siguran sam da nešto smjeraju. Zašto uopće pričam s vama dvojicom budala? Idite tražiti i otvorite oči za sve sumnjivo! Staj! Niko ne smije proći! O, je li? Nosim fratu Porkinu večeru. Moram je odnijeti. Ostavi je ovdje, ja ću je odnijeti. Ako želiš. Ti ćeš nas nadati, ne ja. Glezu,
Sve ide točno prema planu. Ej, vojniče, kamo ti ideš? Vrati se na stražu. Nosim Porkinu njegovu večeru. Mi smo njegovi osobni čuvari i moramo kušati svu hranu namijenjenu njemu, razumiješ? Možda si upravo ugrozio operaciju, a? Misliš? Na sigurnosnom planu. Ipak hrana bi mogla biti otrovana. Predaje i... O! Izgleda ukusno. Što je u bačvi? Provjerimo. Hajde. Crno vino. O, mozak! Vino gleda u mene! Pogledaj! Iznenađenje. A sada? A što ćeš sa tim štapom? Mogao bih si napraviti ljudski ražnjić. Ne, stani! Ne možeš! Što je bilo? Zar su pali s neba? Ova dvojica špijuna pokušavaju osloboditi zatvorenika. Vodite ih kod fratra Porkina. Da, ali izgledaju preglupi da bi bili špijuni. Sada faza broj 2. O! Čvrsto se drži. Što ovo znači? Dječak stražar nas je uputio na ova dva špijuna, ekscelencijo. Dječak stražar? Nesposobni idioti, nemamo dječaka stražara, to je sigurno Alex budala jedne. Gospodine, želite ih? Ne želim. Bacite ova dva nesposobnjakovića Oskaru. Oskar će vas naučiti da se ne igrate hranom fratra Porkina. Ko je Oskar? Pa to je božji pas. Bogom na Sad Irine. ste gotovi. Plivo ignoramuse, ne želimo biti večera. Plivam, mozgu! Plivam! Viteže Wilforde, jeste li dobro? Ja sam Alex. Ššš! Viteže Wilforde! Hej, mali, siđi odatle. Viteže Wilforde, probudite se, hajde, moramo pobjeći. Hajde, probudite se, u opasnosti smo. Tu uhvati tog dječaka, dobit će 10 bačuljulja. Dovedite mi ga živog ili mrtvog, svejedno. Poznat mi je taj glas. Konačno, vratilo se pamćenje. Do, moj vjerni štitonošo, izgledaš mnogo mlađe. O ne. O, Bravo! Evo, izgleda da oni dobri vojnici idu u lov. da, mi smo lovina, držite se, Viteže Wilforde. Došli smo baš na vrijeme. Moramo skočiti. Na 3, može? 1, 2, 3... Što čekate, budale? Za njima! Jeste li dobro, Viteže Wilforde? O, moja glava. To je izgledalo bolno. Zapalite ih! Ako Porkino želi vatru, onda će i dobiti. Požar! Požar! U pomoć! Za mnom, Viteže Wilforde. Eno ih, uspjeli su! Alexis! O, moja glava. O, sad se sjećam. Čega se sjećate, Viteže Wilforde? Dragi dječače, sjećam se da mi je nekoć fratar Porkino naredio da prebacim zatvornike u dvorac. Rekao mi je da su opasni kriminalci koji zaslužuju najstrožiju kaznu. Povjerovao sam i odveo zatvorenike na brod koji ih je trebao odvesti u dvorac baruna Ždere.
Jedan od zatvorenika mi je dao ovaj rupčić na kojem je amblem Trince. Što se onda dogodilo? Sjećam se da sam pokušao obraniti zatvorenika od vojnika, ali bio sam nadjačan i mislim da sam dobio po glavi i onesvijestio se. Kad sam se probudio, bio sam sam i nisam se mogao sjetiti ni kako se zovem. Fratar Porkino me izdao. Nije htio da itko zna gdje su odvedeni. Od onda pokušavam doznati gdje je otplovio taj brod, no nisam imao sreće. Žao mi je što nisam mogao pomoći vašim roditeljima, dragi Alex i Alexis. Hvataj Zoom. Što mu je? Vidio je nešto. O, pitam se, je li to dvorac u kojem su vaši roditelji? Alex, ne možemo samo ući unutra. Ako su mama i tata u tom dvorcu, oslobodit ćemo ih i ništa nas neće zaustaviti. Moramo biti oprezni, dragi moji, to ne izgleda baš mirno mjesto. Idemo. Hajde, gospodaru, moramo nekako ući u taj dvorac. Skinut ću ti glavu s ramena. O, evo ti! O, to je stvarno voljelo! Bolje će te i ovo. Ne možeš mene uplašiti. Prestanite! Da? Koja katastrofa. Trebam dobrog štitonošu. Ova dvojica su užasni. Strpljivo, lorde. Nije sve izgubljeno. Vaš ujak je obećao poslati svog sina na jesen da se uči za vašeg štitonošu. Ali meni sada treba jedan, ne na jesen. Ajde što želite, nemam čitav dan. Pa, došla sam raditi za barunicu. Ona me očekuje. Molim vas, pustite me, ne smijem kasniti. To ne bi bilo lijepo, zar ne? A gdje je tvoje pismo preporuke? Pismo, znate, izgubila sam ga, Lord Rockford me šalje. Liči li ti ja na budalu? Niko ne može ući u dvorac baruna Ždere bez valjanih dokumenata. Gubi se! Barun Ždero? I mislio sam da si varalica. Znao sam i sada si u velikoj nevolji. Ipak smo na pravom mjestu. Vrijeme je za plivanje! Stanite. U pravo vrijeme, Alex. Možda i je prevarantica, ali ne možete je samo baciti u vodu. Stoga skidajte ruke s nje, vi idioti glupi. O, drsko derište, dođi ovamo! On je moj brat. Držite ga! Zrele rajčice, navalite. Misliš da je to smiješno, Ovo će ti izbrisati smiješak s lica. Ovaj dječak je nevjerojatan. Odakle je došao? Ne znamo, lorde. Sposobnosti su mu čudesne. Stanite! Ti, jesi li ti možda plemić, mali dječače, ha? Ako i jesam, što se to vas tiče? Volim hrabre i sposobne dječake. Bi li htio biti moj štitonoša, mladiću? Ovo je odlična prilika da uđemo u dvorac. Izgleda da si ga zadivio svojim vještinama. Već te vidim kao štitonošu, Alex. Biću vaš štitonoša pod uvjetom da dozvolite mojoj sestri da bude jedna od baruničinih sluškinja. To je moja posljednja ponuda. Barunici će biti čast da ima takvu mladu damu za svoju podanicu. Barune Ždero, sve ste nas ukupili ovdje i bilo bi vrijeme da nam kažete o čemu je riječ. Barut, gospodo.
Najbolji barut ravno iz Kine. Jako eksplozivan. Uz vašu pomoć možemo raznijeti čitavi dvorac. Zbilja opasno oružje, barune, no ne smijemo zaboraviti da je grof od Trince dostojan i opasan protivnik. A nije li grof od Trince naš saveznik i najodaniji prijatelj? Moj komornik nosi vijesti o izdaji grofa od Trinca. Zbilja? Trinca namjerava napasti naše dvorce. O! Ne mogu vjerovati, ali ako je to istina, morat ćemo prvi napasti prije nego stigne okupiti vojsku. Dakle, gospoda, svi se slažemo. Sutra u zoru ćemo ujediniti snage i napasti dvorac grofa od Trinca. Ali ja... Možete računati na nas, barune. Barune Štero, vi znate gdje je pravi grof od Trince? Ipak zatočenik je ovog dvorca. Tišina! To je tajna koju zna samo moj prijatelj Porkino. To je sada gotovo, jer on želi sve. Zarobit ću dvorac Trinca, a zatim dvorce Lorda Rexa i Berija. Želim ih sve. O, Aleksis, ti si najbolja sluškinja koju sam ikada imala. Hvala, barunice, vaša haljina. Drago mi je što će barun sutra malo vježbati. On i njegove ljudi sutra ujutro odlaze napasti dvorac Trinca. Trinca? Ne brini, draga. Mi žene se ne moramo boriti. To je posao vojnika. Naravno, gospođo. U čast sutrašnjeg velikog događaja mislim da ću staviti svoj medaljon. Kako želite. Jako je lijep i vrlo je sličan barunovom. Da, ali ovo je moj. Baron svoga nikada ne skida. Odaću ti tajnu, Aleksis. Čak i spava s njim. Što li se dogodilo s viteštvom? Borba čovjek na čovjeka. Vratite nam viteštvo. Vitezovi više vole mačeve, a ne barut. Mi volimo tradicionalno oružje. Zar ne, momče, a? Kako god kažete, viteže. Borise, što je bilo, Alex? Nisi isti onaj hrabri dječak kojeg sam vidio da se bori na mostu dvorca. Ne trudiš se dovoljno. Oprostite, više se ne želim boriti. Ne gubi snagu sada, Alex. Trebam štitonošu koji se zna hrabro boriti uz mene. Kada sutra napademo dvorac Trinca, to je pitanje časti. Napašćete dvorac Trinca? Da, uzbudljivo, zar ne? Koristit ćemo novo oružje, barut i topove, kako bismo raznili taj dvorac zauvijek. Ne! Samo tako nastavi, uskoro ćeš biti vitez. Ha? Ej, to sam ja, Alex. Zašto si tako obučen? Čitavo jutro vježbam. Pripremam se za sutrašnji napad. Što? Jesi li poludio? Ne možeš napasti dvorac svojih roditelja, Alex. Znam, ali ja sam štitonoša Lorda Geralda. Što da učinim? O, vitez u sjajnom oklopu treba pomoć mlade dame. Hajde, sestrice. Ako imaš neku ideju, moram je brzo čuti. Reći ću ti svoj plan. Slušaj. Ovdje, gospodaru. Ovdje su skladištili sav barut. Koliko ga je, time mogu dići u zrak čitavo kraljevstvo. Moramo ga se nekako riješiti. Oprezno s bakljom, Aleksis. Potrebna je samo jedna iskrica i svi ćemo odletjeti u zrak. Da vidim. Mislite li da su naši roditelji za ovih vrata? Ne znam, dijete. Moramo ih otvoriti da bismo se uvjerili. Pitam se gdje drže ključ. Dakle. Nisam
nisam mogla spavati pa sam odlučila malo prošetati i izgubila sam se. Ne boj se, dijete, ne ljutim se, došao sam ti pomoći. Ključ tih vrata je barun Ždero sakrio na tajnom mjestu. U svom medaljonu kladim se. Netko dolazi! Ne smijete vidjeti! Brzo! Sakri se iza onih vreća! Au. Ovo je sigurno soba baruna Ždere. Čujem kako hrče. Aha. Moram uzeti taj medaljon. Moje! Moj medaljon! Netko je ukrao moj medaljon! Ko je tamo? Pokažite se! To sam ja, lorde, vaš vjerni sluga i komornik. A? Kontroliram dvorac da sve bude sigurno. Mogu li predložiti da odete spavati, gospodine? Pred vama je i vašim ocem je sutra veliki dan. U pomoć, moj medaljon! Pa to je moj otac! Majko, oče, gdje god da jeste, nikada vas neću prestati tražiti. Aleksis, brzo! Tvoj brat je u opasnosti, upravo je ukrao barunov medaljon. Moramo otvoriti vrata, možda su unutra. Aleksis, dijete, stvarno moramo ići. Ako ste unutra, obećajem da ću se vratiti s ključem i izbaviti vas. Nikad vas neću napustiti. U pomoć, moj medaljon, stani, lopove! Znači ti si. Trebao sam znati da si varalica. Ne, nije istina, lorde. Lopove! Naučit ću te pameti. Spremni za bitku, Lorde Berry? Poveo sam 400 ljudi sa sobom. Uz pomoć barunovog baruta izvojevat ćemo pobjedu. Vrati se, dječače! Gledajte Lorda Geralda, zašto lovi svog štitonošu? Sada si moj. Skidaj očev medaljon ili ću te izrezati na komade i baciti psima. Morat ćeš mi ga uzeti. To neće biti teško. Pripremi se za susret sa stvoriteljem. Stanite, ima nešto što morate znati. Čekam. Grofo Trince nikada nije planirao napasti ovaj dvorac. Zaista nije. Što? Morate mi vjerovati, istina je. Istina je. A kako ti to znaš? Vaš otac je svima lagao. Znao sam da nešto nije u redu. Barun će vas sve izdati. Laže, ne slušajte! Alex ne laže, govori istinu. Barun je namjeravao napasti dvorce Lorda Rexa i Lorda Berrya nakon što pokori Trinca. To je sigurno, gospodine. Što to radite, barune? Dajte mi to odmah, zvijer jedna! Znači, Ždero je radio protiv nas. Alex, u medaljonu je ključ tajnih vrata u podrumu. Pomoći ću ti, dječače. Mislim da ti dugujem ispriku. Živi smo. Barut u podrumu. Vaši roditelji su ondje zatočeni, Aleksis. Mješite, dvorac će eksplodirati, svi ćemo poginuti.
O, moj barut, moj dragocijeni barut, sad neću moći pokoriti svijet. Majko! Oče! Žao mi je što vam nisam uspio više pomoći glede vaših roditelja. Cijenimo sve što ste učinili. Blizanci! Aleksis! Gotovo je, gospodaru, sve je propalo. Naši roditelji su poginuli u eksploziji. Zašto si tako sigurna u to? Gdje ti je vjera? Nitko nije mogao preživjeti tu eksploziju. Danas 1. lipnja napuštamo ovaj prljavi zatvor. Aleks, to je bilo prije 2 tjedna. Nastavi čitati. Idemo u drugi dvorac. Molimo da nas onaj tko nađe ovu poruku nastavi tražiti. Recite našoj voljenoj djeci Aleksu i Aleksis da smo dobro. Potpis grof i grofice od Trince. Učinit ćemo sve što je potrebno da nađemo i spasimo naše roditelje. Moramo podići poreze. To nije u redu. Ne znam za tebe, ali ja si to ne mogu priuštiti. Da vidimo što će reći na ovo. Trebamo više novca za crkvu i dobrotvorne svrhe. Dobročinstvo počinje sa nadom. Upravo je. To nije u redu. Tamo dolje. Mama! Aleksis! Djeco, znala sam da će doći vrijeme kada ćete nas spasiti. Očajnički vas trebamo, ali morate nas spasiti do kraja idućeg punog mjeseca ili će biti prekasno. Vrijeme je da se pozdravite. Ne bojte se, budite jaki! Aleksis! Aleksis, ružno si sanjala. U redu je, gotovo je. Imala si noćnu moru. Bilo je grozno, Aleks. Otac i majka su bili visoko u tornji i Porkino ih je bacao među hrpu krokodila. Čudno, dvorac Trinca je sada pun krokodila. Porkino im baca jadne zatvorenike svakog punog mjeseca. Moj san je proročanstvo. Naši roditelji su u dvorcu Trinca i bit će pogubljeni. Mislite li da sam predvidjela sudbinu naših roditelja, gospodaru? Bojim se da čak ni ja ne mogu na to odgovoriti. Ali ako ih netko može spasiti, onda ste to vi. Onda ćemo odmah napasti Trincu. Nemojmo žuriti. Sutra ćemo posjetiti mog starog prijatelja gospodara Julijana, Sokolara, i s njim ćemo raspraviti o taktici napada. Hajde, gospodaru, zašto čekati sutra? Želimo ići sada. Hajde, trči poput vjetra. Čekajte me! Wow, ovaj oklop je fantastičan, gospodaru Julijane. Znači, imala si ružan san o Porkinu i sada želite napasti dvorac? Sigurna sam da su naši roditelji tamo, gospodaru Julijan. Ako budemo još čekali, Porkino će krenuti za nama. Moramo ga iznenaditi i natjerati da nam preda naše roditelje. Onda ćemo ga kazniti. Došli smo vama, gospodaru Julijan, jer smo čuli da ste stručnjak za ratovanja i trebamo vaš savjet da bi pobjedili. Nisam mislio da ću doživjeti dan kada ću napasti dvorac Trinca. Prvo moramo kupiti vojsku. Znamo hrpu ljudi koji će se rado boriti uz vas protiv Porkina. Tako je. Julijana i njen prijatelj Boldi mogu nam pomoći da obavijestimo prijatelje. Sviđaš joj se. Vidjet ćemo kakav ćemo odgovor dobiti na ove pozivnice. Kada doznaju što radimo, sigurno će svi naši prijatelji pomoći.
Tijekom putovanja blizanci su pomogli mnogima i sada su ti ljudi spremni pomoći njima u spašavanju njihovih roditelja iz Porkinova zatočeništva. Dragi prijatelju, pišem ti da te zamolim za pomoć. Ha? Što je ovo? Želimo da se ujedinite i pridružite nam se u borbi protiv tiranije. Molim vas, trebate nam da oslobodimo naše roditelje iz zatvora. Oni su u dvorcu Trinca. Nađimo se u nedjelju na vrhu brda sjeverno od dvorca Trinca. Zauvijek zahvalni Aleks i Aleksis. Ostalo je još samo jedno. Sve su naše nade u ovoj zadnjoj pozivnici. Budi miran. To je za našeg rođaka Alberta u Orhideji. Trebamo njegovu pomoć više nego ikada. Istina, bez orhidejne vojske nemamo šanse za pobjedu. Idi! Spremi se, ignoramo se. Vidim pticu koja ide u ovom smjeru. Cilj je točno jer sam gladan i to će nam biti lijepa večera. Gdje je otišla? Ja ću je pogoditi. Daj mi tu pačku. Skoro sam je pogodio. A što mi je to bacila na glavu? To je od onih blizanaca, Aleksa i Aleksis. Porkino mora odmah doznati za ovo. Daj mi to! Sam ću pročitati. Dragi prijatelji, molim vas za pomoć da svi zajedno porazimo Porkina i spasimo naše roditelje. Drznici jedni, kako se usuđuju organizirati pobunu protiv mene! Znači, dječica žele spasiti mamicu i taticu. U redu. Sad mi je prilika da ih se zauvijek riješim. Čekat ćemo ih, vaša ekscelencijo, zarobit ćemo te male podlace. A nećete mi opet upropastiti planove. Stražo, zatvorite ih u tamnicu. Budite milostivi. Tišina! Dajte nam još jednu priliku. Naučit ću tu djecu da mi ne prkose. A što se tiče pravog grofa i grofice, nahradit ću njima krokodili za idućeg punog mjeseca. Ta derišta nikad neće susresti svoje roditelje. Eno ih! Hvala što ste došli! Pogledaj ih! Odmah ćemo ih smjestiti u kamp! Pogledaj to, čak nam i djeca žele pomoći. Gledaj, ondje je klesar! Tamo je i vitez Wilford sa svojim štitonošom. Ne mogu vjerovati koliko je ljudi odgovorilo na naše poruke. Hajde, idemo im pomoći. Vodo! Dobro, ljudi, iskušajmo oružje za napad. Za idućeg ćemo punog mjeseca napasti dvorac tijekom noći. Očekujemo gospodara Mebiusa i grofa od Orhideje sa vojskama. Ali još se nisu javili. Imate li novosti, gospodaru Julian? Oprosti, Aleksis, sokolovi se još nisu vratili sa zadatka. Mislite li da su se izgubili? Za naše dobro, nadam se da nisu. Otišao sam na odmor, brzo ću se vratiti. Kakva šteta, jadna ptica je ozlijeđena. Što je ovo? Poruka je od Aleksa i Aleksis. Treba našu pomoć, moram poći što prije. Ne. Ajde, dodaj loptu, dodaj, ej, daj, dodaj, daj. Julijana se vratila. Da, ali Baldiju još ni traga. Ne znamo je li predao poruku. Ne možemo napasti bez vojske Orhideje. Možda da pričekamo još jedan dan.
Moramo riskirati. Ne možemo čekati još jedan dan. Ne bojim se Porkina. Večeras moramo spasiti grofa i groficu. Sada ili nikada. Jeste uz mene? Možeš računati na mene, sestrice. Uz vas smo! Da vidimo sviđa li vam se ovo. Upamtite, ne smijemo slijediti Porkinove vojnike. Ipak oni misle da su odani grofu od Trince. Nadam se da će nam se pridružiti. Je li pokvareno voće spremno? Da. Netko odnosno baca trule rajčice. Nastavite prema naprijed, nepobjedivi smo. Mislim da je vrijeme za tešku artiljeriju. Spremni? Pali! Ponovno! Pokažimo im, dečki! Jaj! Hajde, Zoom! Ne može se pomaknuti, gospodaru! O, Baldi! Uspio si! Odlično! Napad! Oprosti što kasnimo, Alex. Nadam se da niste počeli bez nas. Rođeće Albert! Wow! Moja vojska je ovdje i spremna je poraziti Porkina. Ovo je za tebe, Porkino. Izdajice! Opsada se približava sjevernom zidu. Ljudi, brže! Hajde, pokret! Brzo na položaje! Trebat ćete više od jednog malog psa da prokopate tunel ispod zida. Ne brinite, došli smo vam pomoći. Hvala. Moramo se sakriti! Mirno, ljudi. Idu ravno na nas, gospodaru! O, ne. Idu na nas. Molim vas, morate me zaštititi. Napad! Promašio si. U pomoć! U dvorcu su! Spašavajte živote! Gotovi su, svima nam je suđeno! Prema mojim proračunima sada bismo trebali biti ispod zidina. Izvrsno ste to obavili. Zoom i ja ćemo nastaviti kopati dok ne dođemo do dvorca. Nemaš mnogo vremena, Alexis. Moramo spaliti tunel i urušiti zid za 5 minuta. Bolje da izađeš na vrijeme. Tako je, kopaj. Hajde, momci, sredimo ih! Vaša ekscelenciju, napadaju nas sa svih strana. Ne možemo se još dugo odupirati. Šuti i dodaj rajčice! Otiđite po grofa i groficu, bacit ćemo ih krokodilima s mjesta! Napad! Idemo! Nadam se da je Alexis uspjela izaći na vrijeme. Brzo, trči! Uspjeli smo, u dvorcu smo. Napred, ljudi! U napad!
Ne mislim da smo naišli na tamnicu Zoom. Stani, dječače! U pomoć, bilo tko! U pomoć! Molim vas, u pomoć! Aleksis! U pomoć, molim vas! O ne, nećeš mi pobjeći! Drži se, Aleksis! Pitam se ima li nešto u čarobnoj vrećici što bi nam pomoglo. A? Što je ovo? Au! Aha, pusti me! Pusti me! Pogledaj šta si sada učinila! Požar! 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 Na neki čudan način čarobna vrećica je ipak upalila izgleda. U pomoć! Skini nas dolje! Skini nas dolje! Pomoći ću, ali mi kažite koji je najvrži put do jugozapadnog tornja? Nećemo pasti na tu foru. Prvo nas pusti, pa ću ti reći. Bolje mi recite prije nego bude prekasno. U redu, pobjedila si. Skreni lijevo i slijedi prolaz koji će te odvesti na drugu stranu dvorca. Ondje su vrata tornja. A sada nas spasi, molim te. Vidimo se tamo, Alex. Može? Hej, gdje ideš? Rekla si nam da ćeš nas pustiti. Rekla je da će nam pomoći i jest! Ugasila je vatru, zar ne? Budi blizu, Zoom, moramo stići do jugozapadnog tornja prije nego bude prekasno. Hajde, brže. Nadam se da volite visine. Bravo, Alex! Oprosti mi, dječače, baš sam se vratio s odmora. Nadam se da ne kasnim. Vratio sam se što sam prije mogao. Gospodaru Mebiuse, uspjeli ste. Bolje ikad nego nikad, zar ne? Još uvijek ima mnogo akcije. Drži se, dječače. Ignoramus, prestari smo za ovakve stvari. Predat ćemo blizance Porkinu. Zgrabit ćemo nagradu i povući se na neko mirno mjesto, što kažeš? Opet se srećemo, vaše visočanstvo. Lijep je pogled odavdje. Šteta što ga ne vidite. Fratre Porkino, zao si čovjek. Jednog dana ćeš platiti za svoja zlodjela. Možda jednog dana, ali ti to nećeš doživjeti. To su oni. Nećemo stići na vrijeme. Zoom, imam ideju, mislim da će ih to spasiti. Prestani s borbom! Ovdje! Što? Ne odvraćajte pogled! Morate saznati istinu! Grof i grofica koje branite su lažni! U pravu je! Ako su to lutke, pa gdje su onda pravi grof i grofica od Trince? Porkino će ih baciti krokodilima, morate mi pomoći! Tišina, kmetovi, nećete me uništiti! Gledaj! Pokazat ću im tko je šef, bacite ih brzo! Ne želite se igrati grubo? I ja to znam, bit će mi drago osobno vas dokrajčiti. Ne! Pozdravite se sa vašim roditeljima, derišta! Prekasno je. Kamo je otišao? Što radi? Pa sada nije vrijeme za plivanje. Ne buljite, izvučite me odavde! Ne brinite se, spasit ćemo vas! Spreman? Jesam! Idemo! Krokodil me lovi! Utrči, Ignoramuse!
Trči! Trči! Hajde, sestrice, ovaj trenutak čekamo već jako, jako dugo. Drži se, Zum! Ura, dobrodošli natrag, grof i grofica! Skoči! Došli ste nas spasiti. Evo, treba će vam moji prijatelji. Što namjeravate sa nama? Tko ste vi? Aleksis! Kćeri moja! Što? Aleks, stvarno si ti? Da, oče. Dugo živjeli grof i grofica Trince! Dragi prijatelji, bit ćemo vječno zahvalni našoj djeci Aleksu i Aleksis. Njihova vjera i snaga su povratili mir i sklad pokrajini Trinca. Dođi, ne smijemo zaboraviti tebe i ti si bio hrabar. Molim vas, ostanite s nama, gospodaru. Moje putovanje je završeno. Sada kad ste našli roditelje, više me ne trebate. Gledajte to s vedrije strane. Sada ću imati vremena raditi na čarobnoj formuli koja će mi omogućiti da povratim svoje ljudsko tijelo. Stvarno? Nadam se, dječače. I onda opet možemo svi biti zajedno. Gospodaru! Zbogom, maleni! Vidimo se uskoro! Zbogom, gospodaru! Hvala na svemu! Zbogom!